Ni sa bula na wekada na dau vakamuria na gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Dua na leqa e sa tara tiko na noda vanua ka tara tale tiko ga na noda vuravura ena gauna oqo, na kena sa tubu cake tiko ga na kisi ni waigaga ni veivakamatenitaki. Ia, na ika26 ni Jiune, a vakananumi kina na kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki, kei na kena vakau, sagai me valuti na kena vakau tiko vakatawadodonu, se na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Da vakavinavinaka ni rau sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, Kalesi iVolatabu kei Sesenieli Naitala. Rau gole tiko mai ena Volatabu Group ka sema vata tiko kei na Drug Free World Fiji. Drau sa bula vinaka na marama veiwekani. Ia, ni bula. Mataqali. Na vakalevu, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna oqo. Au kila ni se rogorogo vou tiko na tabana oqo na Volatabu Group kei na Drug Free World Fiji. Kerea ni dua mada ga na kena ivakamacala raraba me ra kila na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Ia, vinaka vakalevu. O yau, na yacaqu o Kalesi Volatabu, na Volatabu Group, na yacana sara ga na noqu matavuvale, noqu family. O yau se qai yabaki 13 au sa vakau i Sanadua i Serene. Qai na ka au lai curuma mai vaya na kavoro ni matavuvale. Ia. Sa sa tu, dua na gauna balavu au tu mai Sanadua, 35 na yabaki. So na noqu vosa vakaviti e sega ni dou sara. Io. Ko gona ya, so na gauna dou, oti ga vosa tiko vavalagi, beta ga niu sega ni comfortable na vosa vakaviti. Sa tu mai Sanadua sa qai raica au na ka sa yaco tiko ni ke na noda vanua. E kila qai dua na ka e na mosita na yaloqu ni sa raica tiko na ravuravu, na veicacanataki, na wainimata ni veivakamatenitaki. Qai sega ni maruana ga, ni se bibi kena 1987, na maruana ga na waigaga au dau raica tu, e. Au qai lesu mai sa laurai tu na ice, na meth, na cocaine, na heroin. Io. Qai yabaki rua sa oti, 2018, au sotava kina na Minister of Defence and vata kei National Security, Honourable Minister Inia Seruiratu. Ko qai kerei au meu lesu tale mai, meu mai qarava, meu mai veivuke vei noda tamata, e. Qai vaqo, isa, okay, au na masulaka me na Kalou ga me qai dolava na katuba. Keitou tekivutaka keitou na yabaki sa oti na June, July. July keitou tekivutaka, ko gona ke sa yaco mai kina qai mai raici tiko na ka sa yaco tiko i noda vanua, e. Na Vola Tabu, ni da raica na Vola Tabu, ni da dolava vaqo, e, cava qo, e levu tiko kina na talanoa baleta na tamata, na ka na Kalou sa cakava vei na nodra bula, e. Tautauvata sara ga na neitou organisation keitou na Vola Tabu, e, na cava qo, na tamata kei mai qarava keitou, they have different stories, e. Nodra, their upbringing, they're unique. Io. And it takes a lot of courage to mo dabe kea mo qai dau rogoca e dua me talanoataka mai, o se wasea mai na nona bula. Io. Ko ga na vei keitou ni na waigaga e sega ni keitou vulica vaya, sega, keitou sara ga, o yau, na waigaga au dau vakayagataka o yau na ice, na meth. Beta gona na ka au sa curuma mai, au se gone yalewa kina, au sa lai tu mai tai, io. Qai ko gona ya, ni o yau ni vavulica tiko se meu wasea, au vosataka tiko na ka au sa curuma o yau, e? Io. Qai ko gona keitou yaco mai kina Drug Free World i ke i Viti, kila na dolodolo ni Kalou na katuba, e? Io. Ko gona au bui beka na rawa ni tomana mai kea na gauna keitou sota kina. Vinaka. Keirau a sota na 2018 na nona gole mai o Kalisi. Se bera ni gole mai, a sa tiko na noqu ivakatutu meu raica ni sa levu na leqa e vauca tiko na noda lewe ni vanua i Viti, baleta tiko ga na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki oqo na drugs, e. Vei au taumada, au tale ga dua vei ira na dau kania toka na waigaga ni veivakamatenitaki oqo. Au se qai tubu cake tale ga mai, au tekivu na 9 na benisini. Yaco na noqu dau kania kana tavako, mai yaco sara noqu kania na marijuana. Me vaka e tukuni toka o Kalisi. Na marijuana na gauna ya se sega tale tu ga ni dau kilai, e. A se bera kina na waigaga tale eso, me vaka na methamphetamine ko sa tu na gauna oqo. Io. Au kania, io, au vakacacana sara kina na noqu bula. Yaco na gauna meu railesuva tale na veidredre au sota kaya. Ko e vakavuna na noqu mai kania na waigaga ni veivakamatenitaki qo. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni dolava e dua na katuba me keirau mai sota kei Kalisi, keirau tale ga keirau tubu vata ga mai e dua na vanua, keirau sucu ga, keirau tiko ga e qo na vanua ga qo e Valimanumanu. Keimami dau veigacivi tu ga ni saka lalai. Io, na gauna ya se bera ni kilai kina vakalevu na waigaga ni veivakamatenitaki qo. Na neirau veibiu, sa oti 35 na yabaki keirau qai mai sota tale. Na nona vakanananu kei na noqu vakanananu me mai keirau sota, e sega ni ka ni bacalaka. E vaka vei au na ituvatuva ni Kalou, baleta na veika keirau curuma. Au tale ga au lakova mai e dua na bula dredre na noqu matavuvale, au lako mai na vuvale kavoro. Io. Au sa lako tiko na neirau veitalanoa, keirau sa mani dabe e dua na siga, keirau veitalanoataka na veika keirau lako curuma. Qai vaka e veidonui na vakasama tiko vei au vata na vakasama tiko mai vua. Me keirau yavutaka e dua na isoqosoqo me rawa ni keirau vatetea na kena sagai me valuti na waigaga qo, e. Baleta ni keirau sa raica na veika e vakaleqai kina na noda kawatamata. E sega wale ga e Viti, e vei tale na vanua tale eso lelevu, e. Ia. Ko beka ga ya na ka na neirau navunavu tiko se neirau inakinaki me yavutaki kina na isoqosoqo qo me baleti ira na noda Viti ni mataka. Vinaka, vinaka vakalevu sara kemudrau na marama. Toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarau tiko oqo. Ni oti na kena sa vakadeitaki me sa dua na tabana, na ka e vakatokai na Vola Tabu Group. Tou na qai tara tiko yani na veitalanoa ya ni oti e dua na cegu lekaleka. Kemudrau na veiwekani, dua tale mada na cegu lekaleka ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti kei na FBC TV. Gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti kei na FBC TV. Rau mai noda vulagi tiko Kalesi Volatabu kei Sesinieli Naitala. Rau gole tiko mai ena Volatabu Group ena kena sasagataki tiko ga na Drug Free World Fiji. Qoka ena noda sagai meda cakacaka vata na lewe ni vanua, ena kena sagai me valuti na waigaga ni kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa na toso sara toka na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo, vakataroga tiko, ni oti na kena sa vakadeitaki me dua na tabana na Volatabu Group. Mai kea, cava tale sa qai yaco? Na kena sa yavutaki na isoqosoqo oqo, sa qai tiko na veiporokaramu keirau raica ni rawa ni dodonu me caka me rawa ni vukea na kena sagai, na kena vakararamataki se na kena vakararabataki vei keda na lewe i Viti, na kena kau tiko na kena vakamacalataki na waigaga ni veivakamatenitaki qo, na drugs. Ia. Mani tiko e vica eso na porokaramu a keitou yavutaka, me vaka na kena sagai me dua na vanua me ra kau kina o ira na dau vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki oqo, me rawa ni ra, na yacana beka na rehab center, e? Me rawa ni ra lai qaravi na nodra bula. Kena ikarua na me baleta tiko na porokaramu ni kena sagai me tarovi na violence, e? Vata kei ira na noda tabagone, na veika e tara na nodra bula, e? Se na cava ena tara na nodra bula, kevaka era vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki oqo. Na kena 94 beka na cava na ibalebale ni nomu bula tiko na dela ni vuravura oqo, e? Na nomu purpose ni bula. Na cava a buli iko kina na Kalou me mo na vakayacora me rawa ni vakadeitaki ni nomu, na yaga ni nomu bula mai na dela ni vuravura oqo. Io. Vata kei na kena vinakati tiko ga me laurai na nodra bula ko ira era totogitaki, e? Ni dau yaco eso na ka baleta ni ra taura na drugs era tobo mai, e? Na cava e rawa ni caka, na porokaramu cava e rawa ni biu me baleti ira, e? Io, mai na nodra lako me ra lai tu i vale ni veivesu, e? Ia beka ga e vica na porokaramu keitou a qai mai biuta vata me rawa ni keitou cakava, me rawa ni yavutaki kina na Vola Tabu Group. Mai na yabaki sa oti, me yacova mai na March, se bera ni turi keda na COVID, e, COVID-19, e. Na vei deliveries, e, na vanua keitou sa veilako voki kina, e, lai veiwasei vaya. Sa na iwiliwili ni tamata keitou sa direct delivery vata e 30, over 30,000. 30 na tamata, e, na veikoronivuli, io, na udolu. 30 na udolu, e, na koronivuli keitou sa lai veiwasei kina, na valenilotu, na, kila, na veikorokoro, io. Fiji Navy, na fire, io. Kila, na, keitou tu ga i vale sa rogoca ga na tamata na ka sa raica tiko sa, kila, na waigaga qo, e. Na kena vuravura ko sa raica tiko ira na veivale, na vei village vaya. Era kerekere sara ga mai, se kerekere, kemudou rawa ni lako mai me dou mai veiwasei, mai veivulici. Io. Na ka, na baleta na waigaga qo, baleta ni levu vaya ni tarogi ira. Ra kila tiko ga ira na marijuana se na alcohol, e, na, io, na wai ni valagi. Yaqona ni valagi. Yaqona ni valagi, io. Era na ni tukuni tiko na meth se na ice, o ira sega sara tu ga ni kila na kena ravuravu, e, na kena kanakana, na kena laurai mada ga, e, na cava qo na ice, e, io. Na cava na, ni cava qo ni bulici na ka qo, e, how do they create it, how they cook it. E lako mada mai i Viti, na gauna cava sa yaco mai kina i Viti, e. Qai vaya, e, keitou kalougata ni se bera ni tekivu o Vola Tabu Group na Drug Free Fiji, na keitou dabe keitou na Committee for the National Task Force Drug Harm Reduction with Government. Io. Keitou dabe na committee ya, na qai dabe tale ga kina na ovisa, e, so na outreach keitou sa dau cakava, dau caka tale ga vata kei ratou na ovisa. Go hand in hand, e, qai o ratou na ovisa, na statistic o ratou qai varataka mai. 1978. 1978 na matai ni gauna na meth e yaco i Viti. Sa ciqomi kina na matanikisi. Io. Io. E a dua na gauna balavu ya. Kila sa 40 na yabaki na gauna sa tu i Viti na waigaga qo, e. Na gauna ya keda sega ni kila na kena ravuravu, how much, ya vica, io, era kau mai vei, io, ni volitaki i vei na ka qo, da sega sara ga ni kila, e. Qai dau raica tiko ga, da, kila, da raica ga na news, se na pepa, na cava qo, basulawa sa yaco tiko vei keda, e, io. Ko na laba sa dau caka. Keitou veimacawa na Lotulevu keitou dau lako i Saint Giles, me keitou lai veiqaravi vei ira na curu tiko kina, e. Kila qai dua na ka vakaciriloloma ni da raici ira na cauravou kei na goneyalewa era curu yani. Era qai sa da raica sara tu ga na ravuravu ni waigaga, na meth sa curumi ira tiko, e. Io. Qai vaya, e, qai vaya era se bera mada ga ni mera talanoataka na cava na vuna era tara kina na waigaga qo. Se bera mada ga na meth. E levu sara ga era tekivu ga mai na marijuana. Tekivu ga mai na marijuana, ra qai lade o ira na ice, na meth. Io. Vinaka, na vakalevu sara na ivakamacala, au kila ni sa o ni vakayagataki ira tiko vakalevu na itabagone. Io. Ena nomudou sa vunau wavoki tiko se na kena vakadewataki tiko na bibi ni kena sagai me sa valuti na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Kerea ni dau drau talanoa mada ga kina. E vinaka, na vu ni neitou vinakata me keitou cakacaka kina vavoleka vata kei ira na itabagone, baleta o ira oqo era sega sara tu ga ni kila na ka baleta na waigaga ni veivakamatenitaki, e. Se cava e buli mai kina, se cava na kena revurevu, e. O ira na ka ga sa soli yani ra vakayagataka tu, ra sega ni kila na kena ca ni na cakacaka ni waigaga qo na nodra bula, e. Io. Koya keitou taketetaki iratou tiko kina na youth, me vakararamataki, me dolavi vei ira na katuba me ra rawa tiko ni ra kila ni se bera ni ra taura na waigaga qo. Na cava na yaco vei ira, e, mai na nodra tara tiko. Vata kei na nodra tubu cake tiko, na kena sagai tale ga me ra rawa ni ra vakadewataka vei ira na nodra itokani na kena tauri tiko na waigaga qo, e, na kena ca, na cava ena yaco ki vei ira. Ni da sa raica na gauna qo sa levu na ka sa yaco tu, e. Era vakaogaogataki ira tu kina o ira na itabagone, baleta na kena tauri tu na waigaga qo. Vinaka vakalevu sara kemudrau na marama veiwekani. De vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena noda gauna oqo, marama mataqali. Au kila ni se tiko tale eso na itukutuku ni na via vakuria me semati toka ga kina na vanua sa mai cava toka kina na veitalanoa. Ia vinaka mataqali. Na ikuri ga ni neirau veitalanoa tiko yani qo baleta ga na kena laurai tiko na pasede sa mai a caka ena dua na vakadidike me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki qo na kena tauri. E laurai ni 57 na pasede na iTaukei era vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki qo na imatai ni gauna. Na vatagedegede ni yabaki ni 18 ko sobu, e. Ni da raica lesu na vatagedegede ni na pasede ya mai na gauna qo, e lelevu sara na tabagone era taura tiko na waigaga qo mai vei ira na noda lewe ni vanua, e. Da raica tale ga e 11 na pasede ko ira ko ra via commit suicide, e. Ne vakawasoma, e. Sa via kauta tani ga vakataki ira nodra bula. Nodra bula, io. Sega ni dua ga na gauna e sa tamudu, baleta gona na kena vakayagataki tiko na waigaga qo, e. Ko gona keitou sasaga kina vakalevu me keitou taketetaki ira tiko na noda tabagone, e. Baleta ni da raica na pasede ya, e ya sara ga o ira na tabagone na gauna qo, e. Ko sa ra vakayagataka tiko ena gauna ya, e. 20 ka 16 gauna caka kina na vakadidike qo, e? Io. Qai na ka e da raica kina gauna keitou dau lako kina me lai veiwasei vei na veivanua, veikorokoro se veikorovuli. Kila, da raica sara ga kina na kavoro ni na vanua ra curuma tu ira na gone lalai qo, e, cauravou kei na gone yalewa. Qai vaya, qai sega dua na vanua me ra lako kina ira, me ra lai talanoa mada ga me ra veiwasei. Me da vakasamataka o keda kei Viti, ni dua na ka e yaco tiko vei keda, keda vunitaka. Da maroroi tu ga. Da maroroi tu ga, kila, na ka e cala kina vei keda, keda me da dabe vaqo ena, kila, o ira na gone qo, ira na nodra bula mai, ira tiko ni veiyadra ga na mataka lailai, ira tiko na gauna lai vagataka na marijuana nikua, lai vagataka na meth, e sega. Io. E vakabakaba tiko na bula ni tamata, e, io. Baleta ni kavoro beka na matavuvale se, kila, na sexual abuse maybe, na rape, io. Ko kece ya, e, ko gona, levu sara ga vei ira era vagataka ga qo me, kila, me vanamutaka na kavoro e yaco vei ira tu, e, na mosi ni yalo vaya, e. Io. Qai ko keitou dau lako kina keitou ni sa lai veiwasei vaqo ni sa oti na veitalanoa. Qai dau raici kina cauravou kei na gone yalewa era lako mai era sa tagi. Io, baleta ni se bera ni dua me dabe me wasea yani vei ira na ka. Baleta keitou lako keitou se ni talanoataka ga na ka qo, sega, keitou talanoataka sara neitou bula. Na ka keitou curuma ni se gone lalai, io. Keitou dabe tiko sara ka se, Me vakamacalataka ga na ka, na ravuravu ni waigaga qo sa cakava vei keitou, e, neitou matavuvale vaya. Io. Ia so na gone, cauravou kei na goneyalewa, da taroga, kila, e dua iko sa dau lai talanoa kina, sa mai kila veivosaki. Vaqo ratou, sega, madua, o, kila, e tabu, sega ni wasea tale vei dua. Baleta ni ko gone ya, baleta ni keda sega ni encourage taka tiko keda. Dua na vanua me ra lako kina e ke. Qai sega ni o ira ga na iTaukei, qo ira sara ga na Idia tale ga, e? Io. Era na qiri mai ira sara ga na itubutubu. Io, Idia se o na iTaukei, me kere veivakasala mai. Na cava o rawa ni cakava qo sa raica tiko vei luvequ. O, kila na mata, na ravuravu ni ka qo, iko na kila vakacava ni vagataka tiko na marijuana, se vagataka tiko koya na meth. Io. Kila na marijuana iko vagataka e damudamu na lako ni matamu, e. Na meth e sega, vulavula tu ga, e. Iko na qai rawa ni kila ga na duidui baleta ni o koya na vavala tu ga na, ke iko vagataka na meth, e, na vavala tu ga. Kevaka iko na valailai ga o cudru. Io, veisau ga nomu mood swings. Io. Qai vaya na ka ra cakava ira e kaukaua. Io, ni ra vagataka na first rush, on the first high. E multiply taki sara ga na nodra kaukaua ira by 10 or 20. Io. Qai vakaloloma ni da raica ni yaco vei dua na gone, ke dua na gone lailai, yabaki 14, o vakasamataka na yabaki sa oti au sotava kina dua na cauravou, ko qai yabaki 11. Koya na, ia, yabaki 11 sa vagataka tiko koya na ice and meth, o koya e cula sara ga. Sega tale ga ni, io, o koya e cula. Kila na luqu e kavoro, baleta ni vaqo isa. I vei o nomu itubutubu, cava sa manati iko, cava iko sa tu i gaunisala vaya, e? Io, koya yabaki 11. Dua na cauravou qo. Gone yalewa, yabaki 14, 15. Io. Kena ibalebale, e cava, era gole mai na vuvale kavoro se tiko tale eso na, tiko tale, so na leqa, e? Io, tiko tale, iko sega ni tukuna ga na ka qo e yaco ga vei ira na vuvale kavoro, sega. Io, na ka keitou sa raica keitou, vale, ira sara ga na matavuvale mada ga vakailavo. Io, era vagataka tu na ka qo. You can't, this drug doesn't discriminate. Io. Sega ni kauwaitaka na waigaga qo na matavuvale lako mai kina, kevaka iko, you know, vutuniyau se vutuniyau se dravudravua, na valenilotu cava iko curu mai kina. Sega sara ga ni, e kila, o political party, sega. E cava qo, dua ga na, e tauvi keda sara ga. Everybody is tarnished on this. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei. Vica na vanua dratou, dou a sa veisiko tiko mai kina ena kena vakadewataki na itukutuku bibi ena kena sagai me valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. Kerea ni drau talanoa mada ga vei ira na wekada era dau vata toka mai na noda gauna oqo. Vinaka, keitou sa gole so na veikorokoro. Vica na koro lelevu keitou sa lako kina lai caka vuli. Veikoronivuli. Bau kina o ira na veivalelotu era sureta mai na neitou soqosoqo me keimami lai dabe, keimami lai veitalanoataka baleta na kena sagai me valuti na waigaga oqo. Levu na matavuvale era qiri ga mai me keitou lako yani me keitou lai dabe, veiwaseitaki na kena vakararamataki vei ira baleta na waigaga oqo. So na isoqosoqo lalai era tiko, keitou sa lako yani kina. Au kila e 17 beka na iwasewase ni awareness na siga Vakaraubuka macawa sa oti, keimami tutaka me keimami kacivaka na kena sagai me valuti na awareness oqo, na waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Tiko tale eso na isoqosoqo mai vua na non-government organization era sa veivuke tiko mai na kena vinakati me keimami cakacaka vata, ratou na ovisa, ratou na veimatalotu tale eso, e duidui na denomination, ratou na CMF, ratou na AG, lotu Wesele. Io, sa kovuta toka dua na vanua levu na neitou cakacaka. Io, keitou sa sasaga tale tiko ga vakaukauwa me keitou na lako yani na veikorokoro tale se bera tiko ni ra sikovi. Io, sikovi. E tiko na neitou ituvatuva me keitou na qai veisiko kina ni na oti na neitou awareness na 26 oqo. Sa tiko eso na neitou ituvatuva me ra na sikovi na veikoronivuli. Gole tiko mai Levuka, na vanua mada ga au a lai caka awareness kina, dua na ka na nodratou. Ni vosoti au, marama mataqali. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, na noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Marama mataqali, kerea ni vakuri tale mada na nomuni talanoa. Wa, ko i Levuka, na kena saga e tiko me valuti na waigaga oqo. Sa levu era vinakata me keitou gole yani me rawa ni lai caka na vuli ena loma ni veikorokoro, na veikoronivuli. Vinakati me vakararamataki vakalevu baleta na, keitou mada keitou sega ni nanuma ni na tu tale ga i kea na waigaga oqo. Na gauna keitou sa caka tiko kina na neitou awareness na kena mataka lailai ni siga, sa qai gole mai dua na turaga, koya na italatala ni AG, sa qai mai, keirau veitalanoa, sa qai tukuna o koya, dua na ka na nona vakavinavinaka na neitou gole yani me lai caka na vuli, na kena caka na awareness. Baleta ni sa laurai tale tiko ga ni sa tu tale ga mai vei iratou na meth. Au mada ga au kidroataka ni tukuna mai o koya na waigaga sa tiko rawa mai kea, e. Ni da qai raica, kevaka sa tiko ena veikorokoro vakaviti na waigaga vulavula oqo, kena ibalebale da sega ni kila na veivo tale ni veikorokoro sa tiko kina, e. Io. Au qai wasea tiko vei ira mai Suva, na kena vakayagataki na waigaga oqo sa vaka tu ga na veivoli na loli, e. Ko gona au raica tiko ni sa kena gauna oqo me da veivuketaka na kena sagai me valuti na waigaga oqo, e. Na waigaga ni veivakamatenitaki oqo, na drugs, io. Na Vakaraubuka sa oti me commemorate na UN International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Keirau bose ga keitou, me keirau bose ga me caka ga e tolu ga na vanua me caka kina na awareness, e. O Lautoka, Levuka vata kei Suva. Sa lako tiko vaqo, sa caka tiko na campaign na, ni sa vakau tiko na itukutuku vei na veivanua. Sa ra qai kerekere mai na veivanua kece mai i Viti, e Viti raraba, mai na West o Ba, Lautoka, Sigatoka, na East o Levuka, na North o Labasa, vata kei ratou mai Savusavu. Siga ratou mai Sigatoka mada ga, me ratou qai cakava ratou na nodratou march e loma ni taoni ya, e sega ni ratou na volunteers, na ovisa, na bisinisi ra march kece sara ga e loma ni taoni, me ra tukuna. Sa kila, we wanna take this fight on. Io. Sa kena gauna qo. Sa kena gauna qo. Qai yaco mai Suva o Lami, Suva, Nabua, Nasinu, Kalabu, Nausori, USP. Io, kila, keitou sa raica ni sa lako mai na kerekere, sa lako ga mai veivanua. Sa dua na ka neitou marautaka, ni o ira sara ga na tabagone era vinakata, era veicicivaka na ka qo, e. Io. Keitou neitou tiko mai lako i Lautoka, qai dua na macawa keitou tiko mai Lautoka, na kau tiko na lai veiwasei. Ni tekivu mai na Tusiti qai 40 na neitou volunteers. Keitou lako vata, qai dua na volunteers, ratou qai wase me ratou va na timi, dua na timi, dua na ovisa, me ratou lako vata tiko. Io. Ratou na Western Youth Empire, ratou na youth, ratou cakava. Man, qai raica ga kina na veitabagone lako mai veivanua, kei Idia, iTaukei, Rabi, Rotuma, ratou, ka sa rogoca ga ira na kaci ra sa lako mai. Io. Qai vaka na kena bogi, sa qai lako keitou na Vola Tabu Group, na National Substance Abuse Advisory Council, NASAC, vata kei na Fiji Police. Qai lako na veikorokoro. Keitou lako na veikorokoro na Lomolomo, Namoli, Vuda, Veiseisei, Saru, veikorokoro, na tolu na bogi keitou ciciva tiko na veikorokoro. Na caka ga na veiwasei. Kila qai kila kina na rawarawa ni ira na waigaga qo me ra lako i na koro, e, baleta keda ni dau lako mai taoni vaqo, da marau, e. Ni dau sa lako mai taoni. O, ia, Suva qo, Suva. Ko ga na qai vakamacala tiko kina, baleta ni dua vei neitou itokani qai talanoa ko koya mai Labasa. Qai dua ga na lako mai Suva me lako yani na koro i Vanua Levu, ko qai kauta yani o koya na waigaga. Ko gone ya qai kila kina, qai lai tovolea kina, matai ni gauna me tovolea o koya. Io. Ia me da rogoca gona kina na turaga ni koro ni ra sa vinakata sara ga o ira kila. Ke yaco tiko neitou vanua na ka qo me na sa na tini sara ga nikua. Io. Kei ko gone kila e rogo vinaka ni da rogoca baleta ni ra sara ga na turaga ni koro, ratou na tui, ratou na turaga ni vanua. Turaga ni vanua, ratou sa bolabola sara ga ratou, io. Qo sa na sega ni yaco ke, kevaka e yaco tiko na gauna qo, na gauna qo me ratou sa vakatikitiki kina. Io, baleta sa raica tiko gona o ratou na talanoa sa na ravuravu ni ka qo, kevaka keda sega ni cakava kina dua na ka. O ratou na government, io, vata kei na ovisa, o ratou sega ni cakava ga o ratou. Or they need our help. E vinakata na veivuke mai vei keda kecekece. O ratou sara ga na vanua kila qai, dua na ka rairai vinaka qai macawa sa oti na siga Vakaraubuka. Qai caka kina na declaration. O ratou bubului sara ga o ratou na Minister of Defence, the UN resident, o ratou na Fiji Police, na turaga ni vanua, na talatala, vata kei keda kece dabe tiko i kea, ni sa tukuni kece, we make an oath, sa bubului sara ga nikua keitou na valataka na ka qo. Me keda duri vata meda valata na waigaga. Io. Vinaka. Vinaka vakalevu sara na veiwasei, totoka tiko na italanoa e rogoci toka ena noda iwase ni gauna oqo, nuitaki ni na vakavure vakasama tiko vei keda. Kevaka e so era na vakarogoca tu mai na veitalanoa oqo, era na via taro tiko mai ena noda gauna oqo, naba ni talevoni na 3220900, kei na 7732901. Ena qai rau kerei tale tu ga na noda vulagi, ke rawa ni qai soli tiko na naba ni talevoni se gaunisala cava e rawa ni vakayacori kina na veitaratara, se na veitalanoa, ena cakacaka tiko ga ni veivakararamataki, na nodrau sureti me ra gole yani ki na noda itikotiko se koro ena kena sagai me laki vakadewataki na cakacaka ni kena sagai me valuti na wainimate gaga ni veivakamatenitaki, ka sa tu oqo ena noda vanua. Vakuri sara tiko na noda veitalanoa ena noda gauna oqo. O ni kaya tiko ni vica na turaga ni vanua ratou a sa bubuluitaka. Ni ratou na tiki tale tu ga ni kena sagai me valuti na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Ia, o ratou turaga na Tui Vuda vata kei na turaga na Tui Vitogo. Io, rau sa bubului sara ga vei ratou, vei nodratou vanua kece, nodratou tamata. Kevaka e laurai tiko na gauna sara ga oqo, kevaka e laurai tiko ena matavuvale e cakava tiko se volitaka tiko na ka oqo, na gauna sara ga oqo me ratou sa lako tani kina, me ratou vakatekiteki. Au mo vakamacalataka tale ga na macawa sa oti na awareness, na veiwasei keitou cakava keitou na ka-26, e 40,000 na booklets, io. Ko e soli raraba vei na veivanua. Io, dua ga na siga. Kei na volunteers kece ko ra biuti cake kila ko ra veicakava na ka oqo, era na cauravou kei na goneyalewa. E saiva, e cava qo, e 300. 300 na volunteers era tukuna mai, au veicakava na veiwasei qo, na outreach. Io. Vinaka. Vinaka vakalevu sara ni vakamacala, dra vosoti au na veiwekani, de rairai vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakacavari tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti, otioti ni aua ni vosota. Otioti ni wasewase ni noda veitalanoa ena gauna vakarautaki, ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Kemudrau na marama veiwekani. Au kila ni tiko tale so na itukutuku drau na via vakadewataka toka ena noda gauna oqo. Keirau vei, on behalf of Volatabu Group, Ministry of Mom, vata kei Survival Advocacy Network, na macawa sa oti, me dua na ka ni, cava qo, na vakavinavinaka vei ira kece na, ira kece itokani keitou, na ka keitou cakava na macawa sa oti. Au na wilika ira na vei organization, ratou na matanitu, io, all the volunteers, e. Au vakavinavinaka ga vei iratou na Fiji Government, Fiji Police, Commissioner Western, Fiji Police Force, the Drug Unit, National Substance Advisory Council, NASAC, UNAIDS, UNODC, UN Resident Coordinator, Vodafone ATH Foundation for sponsoring the event in Lautoka, Western Youth Empire, Ready Group, Fiji Water, Goodman Fielders, Fiji Corrective Services Levuka, Fiji Police Sigatoka, Fiji Police Force Levuka, Foundation for a Drug Free World, F Course, Suva D Course, Nasinu D Course, Nausori D Course, Hakua Foundation, House of Colours i Labasa, National Fire Authority in Levuka, Office of the Provincial Administration, Lomaiviti, Office Supplies Rentals, Lautoka, Pygmies, Red Cross mai Ba vata kei Lautoka, the reigning Miss Ovalau 2019, Shopaholic Boutiques, Trumpet Alliance, University of Fiji, USP Lautoka Campus vata kei Suva Campus, Valelevu Police Station, Wainamo Youth Club, House of Chameleon, Lautoka Central Transport, Lautoka City Council, Levuka Town Council, Mama Ashley Projects, Medical Services Pacific, Mine Pearl, Ministry of Defence and National Security, Ministry of Health, Levuka Hospital, Nasinu Rugby Team vata kei Mix FM. Vinaka vakalevu sara. Vakaivei, na cava na bolebole e sotavi ena vuku ni nomudou veiqaravi? Vinaka, nodra ka na bolebole e sotavi vei iratou mada ga na Levuka, na vanua veiqaravi kina. Ra sa tu vakarau o ira na noqu, ira na volunteer ra cakacaka na siga ya. Mera na veitauriliga vata kei keitou ena gauna mai muri me lai caka eso na veitalanoa ena veikorokoro, na veikorovuli. Baleta na kena sagai me valutu na waigaga ni veivakamatenitaki qo na drugs, e. Dua tale ga na bolebole levu, e sega wale ga ni ratou na youth a ratou veitavi ena siga ya. E vica tiko na kena marama, rau marama team era tiko. Era mai wasea tale tiko ga na veika era donumaka. Na ka era donumaka na gauna era sa qai gone yalewa mai kina, e. Ia e dua tale ga na ka e laurai na imatai ni gauna mera lako mai, mera mai wasea na ka e vakamavotaka tu na yalodra, e, ena gauna ra se gone yalewa kina. Tiko tale ga na bolebole na nodra sega ni kila se na cava a buli mai kina. Na gauna sa wasei kina vei ira na veika oqo, era sa qai vaka me dua na yalo e tuburi ira na nodra sa vinakata mera wasea na itukutuku oqo baleta tiko ga na veisiga ni mataka baleti ira na noda gone. Io. Tiko tale ga eso na bolebole se na caka vakacava, na cava na neitou rai, e, na ka ena vinakati me wasei vei ira, e. Ia e dua na bolebole levu e tiko. Vata kei na cava e rawa ni ra vulica me rawa ni ra lako kina me ra lai wasea, e. Ia beka tale ga e dua na tuvatuva sa tiko vei keitou me ra na kau mai o ira na volunteer, na 300 na volunteer oqo. Me ra na kacivi lesu tale. Me rawa ni vakadaberi e dua na ituvatuva me ra vulica na kena sagai me ra kauta na ka ni vuli oqo vei ira na veikorokoro se na veikorovuli. O ira sara ga vakai ira me ra lako. Io. Me ra lai cakava na vuli mai na nodra veikorokoro, e. Me o ira era kila vinaka matata na nodra kila na nodra veikorokoro kei na veikorovuli, e. Ia beka eso na bolebole se so na ka e sa tiko me keitou na lesuva lesu tale. Na gauna mai muri, e. Io. Qai na kerekere sa yaco tiko mai qo, ratou mada ga na Western Youth Empire mai Lautoka, e. Kila, na kerekere sa yaco sara mai Yasawa, na veiyanuyanu Yasawa, e, sa kerea sara ga me kau yani na ka qo me keitou lai veiwasei kina. Qai vinaka ni o ira sara ga na youth qo, o ratou sara ga o ratou na cakava qo, baleta ni na gone ni mai Yasawa se Yasayasa Vara, e. Qai vaka o Tui Macuata mai Vanua Levu, na kerekere sa waraki keitou tu mai sana dua. Baleta sa raica tiko ga o koya na ka sa yaco tiko vei ira na nona cauravou kei na nona lewe ni vanua, e. Io. Qai na kerekere na macawa sa oti, lako sara mai Naitasiri, loma ni vanua. E se qai vaqo, man. Kila, keitou sega ni vakabauta na mai vaqo na kerekere mai vanua, e? Sa raica tiko ira na, sa raica tiko gona ira na revurevu sa yaco tiko vei ira na nodra cauravou, ira na lewe ni vanua, ira na luvedra. Era sa tukuna, okay, na ka qo na sega ni valuti ira, e? So ko gona sa kerea gona ira mera kau yani, mera vavulici, mera raica gona, mera kila o ira na ka qo, na, kila, na rairai vakacava, na, baleta na marijuana vaya sa dua na gauna balavu, e, kila, levu na tamata era kila na marijuana. Na ka gona qo, na waigaga gona qo, na meth vata kei na ice, e se bera sara tu ga ni me wasei vavinaka na cava na meth ena ice, e, na kena ravuravu, na rairai vakacava, e caka vakacava, dau buli vakacava na ka qo. Io. Ni, cava qo ni na affect-taka dua na tamata, na nona vakasama, na nona bula, sega ni koya ga na tamata, na nona matavuvale sara ga. Io. Matavuvale, na vanua tiko kina, na community, na village sara ga na rawa ni valuti ira, kevaka e sega ni soli vei ira na vakamacala. Io, mera rawa ni taura ga o ira, mera lai, kila, mera vulica, mera lai wasea. Io, vei ira na turaga, kila ni vaya, e levu na turaga, vaya, na marama. Keda mada ga i Viti, e sega ni tukuna ga na turaga na marama. Baleta ga ni keda sega ni dau wasea na kavoro e curumi keda tiko. Io. Ko gona baleta ni da vunitaka tiko ga na leqa sa yaco tiko, da sega ni veiwasea. Qo na ga da wasea kina, meda sa gunu ga qo. Na kena vakayagataki. Kena vakayagataki. Io. Ni da sa dau gunu qo, meda sa mateni sara tu ga, da qai veitalanoa se kila na vala dau yaco, e, ni da sa mateni tu. Drau veisotia na veiwekani, sa toboki keda koso na gauna. Naba ni talevoni se dua na gaunisala o rawa ni caka kina na veitaratara kevaka eso era vinakata. Ia, na neitou naba ga na 9074068. 9074068. Kevaka ni veitaratara ga mai, ni via kila so tale na ka. Ia. Vinaka. Kemudrau na veiwekani, sa na cava kina na noda veitalanoa ena noda gauna oqo. Au vakavinavinakataki vakalevu na nomudrau mai vulagi tiko, Kalesi Volatabu kei Sesinieli Naitala mai na Volatabu Group. Ka sasaga tiko vakaukauwa ena ka e vakatokai tiko na Drug Free World Fiji. Ena kena sagai tiko ga me valuti na vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Mai na veitalanoa tale ga oya sa na mai cava toka kina na gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, na wekamuni o Butabua.